Leishiyabing, ithumna arui atam hitharan seihā kasā program hi khuikāluishit khavai sāhaosa. Ina seihā masāchaoranglaga, Bible verse akha khani pāshokngaiya. Jeremiah chapter 29, verse 12 chi akhashi pāngarumsa. Chitharan nathumna ili ngakaora, kala ili seihā sāra, kala ina khuisangmira. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Ithumna arui ngazin leikashiya ithumwui ngasotnaobing, train li zatda khaleibingwui vang, special sālāk eina athumwui vang phaningungda seihā sāsa. Kala hili pamda khalei, katharan train zatningkhala da tension leilāk eina leida khalei ngasotnaola kachungkha leida lei. Kala mi kachungkhana ungsi khangaungsi khala da pungpāda khaleila kachungkha leipapama. Varivarāna matuimida khamashunga decision khuilaga, pamlala, unglala, ninglumlāk eina, ringphālāk eina pamshap khavai seihā sāsa. Kala ithum khipālikha coronavirus hina makazāranu, masāzāranu kaji hi ithumwui seihā ngasāsa. Kashikha seihā sāsa. Kharing kathara kasā Akhava Varivarā, nali ningshiya, nali masotmida lei. Mikumo ithumwui khangazan khavāt kachungkha leiya. Proho, okathuili khipākha kashung chaokahai maleimana. Kashung chaokahai chi namanga. Thangthang kala ithumna mi khayip kaji, pāngkhān pheikar kajida, Proho, moreili tāzang, Calvary Cross tungli milaga longtāmikahai ashee chi eina pheomida, Proho, nawui mangāli nana khuisangkhangaiya, nana mayākhangaiya mi avāva ngasāngasakmilu. Proho, leikashiya ithumwui ngasotnaobing, Hyderabad li pamda khaleiya Tangkhulnao kaikha ayāwui eina, Hyderabad apam hiwui eina Ukhrulli ungkhavai shongfali zatda lei. Proho Varivarā, shongfa lamhāngli kasik kasā, kachot kachāng kayākha samphang sālala, nawui Manglā Kathara china ngayurmida, ngasomida, khāngshap khavai pangshap milu. Phasā khamathā milu. Ashee kathar ngarumsangmilu. Ningchuk khamathā sangmida, Proho Varivarā, ning ngasharlāk eina, nali ngavaplāk eina, nali hamsanglaga kazatda, sokhamiya, khamahaiya shongza ngasālākranu. Khipākhalila kazā haowa, khanang haowa kaji mashoklākranu. Chingri Vare, Avāram, Avā ngalei ungshungda, ringphālāk eina quarantine ungsākhuilaga, Proho Varivarā, sokhami ngasāranu. Hili pamda khaleiya leikashiya Tangkhulnaobing, miphu kachivali nana somida, Proho, ningwui kazāt kazāda khalei, phasāwui kazāt kazāda khalei, manglāwui kazāt kazāda khalei ithumbing saikorali, Proho, nana kharaimilu. Khanong khare, khanong khamachut chi nalāka. Doctor bingwui ngachaili doctor chi nalāka, Proho Varivarā. Nana ithumli encourage sāmida, Proho, ning mateongasakmihaialu. Nawui Manglā Kathara china ithumli kanmi ngākmilu kaji hi ithumwui seihālāka, Proho. Hili pam Tangkhulnao pamda khalei mi kachivali, Proho, na somilāklu. Khipākhalila mayangkhaimihaialu. Proho, nali matheimada, nali nawui eina yamzatda khalei yaonaobing chilila, Proho Varivarā, nawui malung khavāt matāshungmilu. Kha kaphā eina athumna theikhui kapai apong eina Proho Vare, nana athumli machingsangmilu. Proho athumli nana hokhuimilu kaji hi ithumwui seihā lāka. Proho ningshishi haira. Hikathā atam khamiwui vang ithum saikorawui mirin atam napāngmayāli chigatda lei ko. Proho nana sāvaimilu. Jishuwui ming china rimeikapra. Amen. Hili ithumwui seihā kasāwui program hi kupsang haira. Kathā sālala ina thāda kachithei akha khani sāuka. Ithumwui ngasotnao aya zatkahaibingwui eina pao samkaphang thāda athumli kashak kazā mathāda mamizā mamimangmana da hāngda lei. Train alungli kashak kazā mamizāmana da hāngda lei. Chieina shim ungkhavai khangarān sāda khaleibing china zimiksho kathum thangwui kashak kazā athei arai mathālāk eina ngarān kazakzaklaga zatlu kaji hi hāngkhangaina. Kakhaneli sanitizer lokhuiserlu, kala hand glove kathāla darkar sāra, chila lokhuilu, kala seihā sā kazat zatlaga ithum zatkhavai sālu, mask, sanitizer, hand glove, kala kashak kazā ngarānkhuilu, kala achiwui eina ready eina pamser sālu. Ithumwui atam hi khali mi china rākazang thāda, police bingwui eina immediate sudden information ngalang ngalangda rāhaokida, katharan zatra, katharan vāra kaji makatheiwui vang ngarān kazakzaklaga pamserlu kaji hi nathumli thāda COVID-19, Tangkhul Hyderabad COVID-19 wui committee wui on behalf eina chishat khamina. Ningshilāk haira.